Damang dainang nenolonga di baga sa tuata Yesus Kristus horas madhita salhuna shalom. Adorang so hita tangyun hatani di bata di baga santikyon marsada ni roha hita martangya kita. Dami na sumurung siyan salhuna roha. Ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus talumobi dinalah manangin hatan dia pada partikeno. Makuling mahole Tuhan nungara di hami tumangin hatan. Amin. Hatan di Tuhan nasartu hita di bagasan tikyon dia nek mai sian berita nauli na sinurat ni si Matius bidu 10 mamuka mai sian ayat 12 masuk satu ayat 10 opat omahatan ni Tuhan tapai tiuk ma di bagatan rohat tabi bihado rohamuna adong ma di sahala 100 biru-biru gabi magos sada siani data di konon nama na siya pulu siyai ditor laho mangalului na magui na sitong manahudokon tuhamu angodung jupangsa lasan marohana midai asa mida na siya pulu siya na somagui suang songonido rohani amamuna na dibanu agidjangi ay dipangido do naing unang magu agia sadasyan namek meton ido panjahon na. Damang dainang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Bohado pakilalata. Molopola di sada inganan. Manang di sada punguan. Sajut tita dan dapat bilangan. Pasti lungur roha. Pasti hita olo berkecil hati. Memang molo taparoh di bagasan parngoluon si ganupari gudang do pesongoni. Na dapok bilangan akka parhepeng. Na dapok bilangan akka jol manamora. Na dapok bilangan akka si gugu suara si balga botoh do kana asik. Alai molo na biasa-biasa saja do dan dapok bilangan. Damang dainang marasing do parngoluon ni jolma manang cara pandang ni jolma na diportibion do cara pandang na binuat do ni Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na satu hita da pala partikenon. Di patu-patuhan Yesus do sada pangajarion tua kasisianna marhiti tudos-tudos. Molo taparwahon sian bidu 10 sian ayat perjolo satu bagasan ayat na 10 paton perjolo sahali disukun akasisian Tuhan Yesus isi do bolon nomor 8 nanang mangido na sida isi do na paling utama di bagasan parngoluon. Di batuan Yesus magulang katudos-tudos. Nah, di turpu jami taon, di patu-patuan Yesus mamusenang sada tudos-tudos. Tudos-tudos na betul-betul terjadi di bagasan parngolu di akahumali yang di zaman di Tuhan Yesus di hati-hai. Marhite-hite sada suku-sukun taringot tu sada jolma napu nasia 100 biru-biru. Di suku Tuhan Yesus ma. Molo adong sada jolma napu na 100 biru-biru jala magos sada. Buhada rohana. Na pasti dilului do na magoi. Ditinggal hodo ima nasia pulu sia mangalului namagon na sadaw.
Daga bisukun. No marga do na sadaon biru-biruon na magoon siya pulusia. Manang biru-biru no biru-biru na lebih mokmok don, na lebih jagar don, maka napasa pola di hari koto mengalului. Amang inang dang soal tusilari alai Yesus neng madokko sudidu arka. Yesus neng madokon tudos-tudosi sudidu sarupa dedopan di bata. Langsung na midokon nakania na parjulu molo dihita jol majojdo hita al na met tang napok bilangan. Akasibel gebotohon do si gogo suara itu na napok bilangan. Ale anggo diadupan di debata, diadupan ni Yesus dia ada tudus-tudus na pinasa ni Yesus. Nama dokon nama se arga jalan nama se holong do rohani si jaga biru-biruan manang napuna biru-biruan tu sudilang biru-biru na. Dang ikhlas imana manang dang lumo rohana marser aka biru-biru na. Sadape sian sudina dihaulongin dang giok rohana mago. Ido bahen pola lau ibana parmahana burjui mengalului biru-biru nai. Jala molo nunga jupang biru-biru nai lasiem marohana. Martua maimana. Di bagasan ayat 14. Di paapit manang di pastio Tuhan Yesus do. Songo dia do tutu gobaran na. Ido Tuhan Yesus suang songo nido rohani amamuna na di banua gicangi. Berarti tudus-tudus nabi nani Yesus di bagasan jami tahun di bagasan terupukon. Na patudus son balgani holong ni debata tuhita. Na manggubarhon songo dia do nang dilului Tuhan Yesus do HP ganup jolma pardosa. Songo dia do HP nang dipatudu Tuhan Yesus do dang di hari koton ibana mago nang gusada. Sudedo arga dia do panna, sudedo dihalong ibana, alani salhu na kajol mana dihalongi non. Iko masuk manian, mana iko sadama di bagasan harajaw ni debata. Ido na apala diigil di bagasan turpuk jamita na satu ita di apala partikya non. Damang denang nanolonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Hubar tu jahan nasa tu hita di apala partikya non. Takas idokon dia lomo debatado hamba ni rohatta. Nah, na perjulu sahali ahado na nang dohono ni hata ni debata tu ita marsada-sada. Mungkin kita do biru-biru na mago. Jod do hita mago siya na do pa ni debata. Ahado mabek kita mago. Akahagi na keperdagingon. Dilo debatado nasikop di bagasang ngolutta. Di permudu-mudu debatado hita. Di pasu-pasu do hita. Dilo do akahos hangoluan. Tetapi karena manusia, tabiatnya adalah manusia yang tidak pernah puas dalam kehidupan. Dan Allah hita madoko cukup selalu merasa kurang. Jala Allah mahita mengalului sian luar sian lomoni rohani debata. Sering sekali kita demikian Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Kita lari dari komunitas yang Tuhan inginkan, dari jalan yang Tuhan inginkan. Alanya ke jabatan mon, alanya ka hagi ne perdagingan mon, alanya ka sihumisi mon. Gabelau hita songo biru-biru na kaningani nasadai. Lau hita tumut tu dalatta. Lau hita sian lomoni rohani debata. Tapasi di ngolutta sian adopan ni debata. Gabe mardosa hita. Molo nunga sadar hita. Parjolo sahali. Jamiton na madokot tu hita. Setiap orang harus sadar bahwa dia itu adalah sudah lari dari kebenaran firman Tuhan. Setiap orang harus sadar bahwa dia itu adalah orang yang berdosa. Ikut sadar dohita. Sadar dohau selaku pandita jul barang berdosa dohau. Sadar dohita saluhna. Alana tinggal dia senganot do hita pasti berdosa dohita.
Molo nunga sadar kita jol mana berdosa kita. Iko sadar memusedak kita. Jangan hanya sadar dia berdosa. Tetapi kita juga harus sadar bahwa Tuhan itu maha pengampun, maha pengasih. Bahwa Tuhan menjadi sumber satu-satunya penyelamat bagi kita. Nah, lapatanna perjolo nga sadar kita berdosa. Namangi mo sedang ikut sadar kita debatado ima panesa dosa. Berarti alana Tuhan doon na ikubuy manesa salud na dosa ta. Mula mahita, maninggalon akahagit na perdagingon, gabi mula mangulan lomoni rohan ni debata. Ikon adong maperubahan, ikon adong mahambuni rohan di bagasang ulutta. Kesadaran akan keberdosaan. Mabejel may adong perubah di bagasang ulu. Alana jujur dosa ono lamang inang. Gudang no jolma, nunga sala ibana di bagasang uluon. Ngamardosa ibana, songo si Perdi Sambo. Diakui ibana do namardosa ibana. Nasalah. Alay, di lulu ibana do alibi, madokon membela ibana. Na angguhita di hata ni Tuhan daw. Tuhan tidak menginginkan semikian. Dan lomorohan di debata kita mengeluh alasan. Lapatan na Tuhan. Buasa mekko ni ma menyua pa mangototo ya marga busa kan alena songonodo ka songone do gedag baratna. Alena baratna berdosa ibana tu inatana kan gedang marga busa tu inataku manang tu amataku kan asonang muruk do. Tuhan tidak menginginkan demikian. Pertobatan yang Tuhan inginkan dari kita adalah ketika engkau mengetahui bahwa engkau berdosa, maka menjadi sebuah keharusan bagimu untuk berubah, untuk bertobat. Dan pertobatan itu boleh engkau lakukan dalam kehidupanmu ketika engkau kembali ke jalan Tuhan. Iko mulat do biru-biru nama goi, to adopan di debata, buasa alan parholong do debata. Dan ditutup debata pitu ni holong ni rohana, asin ni rohana tuita. Asin ni rohani debata terbuka do tuita. Ale terbuka do asin ni rohani debata tuita. Iko mula mahita tu bagasan asin rohani debatai. Na paduahon siya jamitaw nang dipa odol ho tuita garuk marsada-sada. Molo nunga sadar hita keberdosa tay. Jale mula kita tu debata. Di si mata sadari mo senang argado hape hita di depan di debata. Unang adong bedi bagasan rohado pikirat na madokon. Dang argaw di depan di debata. Aleko ta dokom ma. Songo dia pengoluku. Songo dia pangalahokku. Ale argado di depan di debata. Dia depan di dong ajol ma mungkin ang arga kita. Dia depan di hula-hula mungkin ang arga kita. Dia depan di akajol manamora mungkin ang arga kita. Manang di gereja mungkin ang arga kita. Songo situ manang sonak karuas mungkin ang arga kita. Aleko botot tado. Biarkan manusia memandangku rendah. Tetapi yang kupastikan di dalam kehidupanku bahwa aku ini berharga di depan Tuhan. Iku sadar do ita si. Alana arga do ita dia do pani debata. Tapatuduho masongojol mana argay. Lapatana unang memardosa hita. Unang bemangula akan na sunadengdak kita. Jangan jatuhkan harga kebenaran imanmu di hadapan Tuhan oleh karena dunia ini. Banyak demikian Bapak Ibu yang Tuhan kasihi. Ala ni nasuna arga, ala di hepek, ala di jabatan, ala di akaha. Gabi ma di pamuru, arga di haporsyon na. Ala anggo di bata mangigil sa kita. Nang pibarak na tonggian. Tabudo gudak kepeng, tabudo gudang jabatan, ale ang gudak sedalan na dui, unang olo hita manggulot sa lunay. Tadokon au biru-biru ni debata na diargahod debata nunga pola di peleo Jesus Kristus diri na humokopau. Ala nunga di peleo Jesus Kristus diri na humokopau. Berarti itu patudun hargaku. Orang tidak akan pernah mau mengorbankan dirinya untuk orang lain. Apalagi untuk orang yang tidak benar. Nah, jolma mengulahon mengorbat to jolma do untuk kepentingan. Ale anggo Yesus dikorbat do ibana do diri. Di ibana do kita.
Gihokop ibana do hita di hapinor silang. Ima aleni argat da dedo pani debata. Tumas arga hiedo hita dedo pana. Alen arga hiedo hita dedo pani debata. Mangulu mahita hobar tu harga nang dileo ni mani debata tu hita. Harga manusia bukan dapat diukur dengan kekayaan, tetapi harga manusia itu disempurnakan di dalam pengorbanan Yesus. Jadi unang kita pandang enteng di selu asini rohan nang dileo Yesus Kristus. Na parpudi sahala manginang nenolonga di bagasa to Yesus Kristus selaku jolma nang porsi hita de dopan ni debata ikut tapatari daw mahambo di rohay di bagasan pangalaho. Bangalasongo dia memang inang berarti unang adong bedihita di bagasan ngoluon marpangalaho akka pangalesem di bagasan parngoluon. Manang unang adong behita marpangalaho si deida buhi pangalang sanadengkan. Ala na debata nung margaw kita sarupa do ita de dopan ni debata berarti hita pe pola pikir tanang haporsat tapi kosong oni do. Unang alajul manamora tahargai. Ala pugos iman ang tahargai. Alay kotong do songon pandangan ni debata nang dilihaw na tuhita. Kosong oni manakita. Memandang akadung akta. Di salu akahumalenta. Ingotamu na mainang. Hamubaw ni roha na diigli debata sakita. Dakko lang di bagasan pikiran. Dakko lang ibarat na holang jolma naso nakaristan. Akka hita na akaristepe. Iko sadar do hita ikot olo do hita marhamu barhobar tulong ni rohani di bata. Ubah pola pikirmu, ubah imanmu, dan ubah cara pandangmu. Amin martanya kita. Muliate Tuhan dihatam na kami tangyo da pala partikyanon. Ajari matutu kami asa totok kami marhamu baon di bagas na kangulunam si ganupari. Argado kami dedopamu. Ajari kami asa mangargahon ng akadungan nami dedopan nami. Muliate Tuhan. Todim perbadia na mangudihok kami, mangurupi kami. Maul akalamon roham di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat horas Tuhan mamas masuhita.